hitte hi doj gocche mo pubo? Je senabahini une eto mo pubor te ottachar gocchon, onnachar gocchon. Amar nam Rupsa Chakma, ami Jumanir ma. Amar sele ekjon satro. Inter pass gore, inter pass gorse sudu. Amar sele ki onnai gorse senabahini sade? Je guli gorse, guli gorar poro bese ase. Ektu oder je tar bondhu bandhob ase, oderke bolse, "Ektu amake niye jao, niye jao." Senabahinira tokhon amar seleke dhore bonduk diye mere, naki mere felese. Oi, or samne. Ki dos gorsilo amar sele? Ma bo, ebo mane jibonan suru. Ebo mane huri huri gotto na. Tara hitte hi doj gocche ma bo? Je senabahini une eto mo pubor te ottachar gocchon, onnachar gocchon. Hi guri mui mor je bo, je iye jala, iye mo pubo sunye dai di nala. Setala bale ar army ghor pure do. Mane siyan noi, suni boro. Mane duty di jiye da ghor bari jate puri jei no parong, bondhu bandhob jiyon. Te hi oporad gocche mo pubo? Tara je mare felelak senabahini une guli gurinei. Mui ei mo pubore je tara khun gocchon, mui susto bichar sang, mor ekkere mor dabi, mo pubore je honna khun gocche, ta ugure mui bichar sang. Mane samadik unore, samadik bhei, bhei unore hongotte, mo pubo je hono onnai no gore, ebo suru, tar jibon ebo suru, lega pora suru, mor je sopno elo mo pubo loi, mo pubo ekdin me palebo, mor ta ajalo, ta aja borsar mui agong. Tara je senabahini guli gocchon, mui hono mo pubore hudu pem mui. Mor ekkere ei bichar sang, mui jati songot unene, tara susto gurinei, iya, todonto gurinei, tara ekkere subichar dedok mo pubotte. Mui uggo ma, je ma, te te hobor paide, sontan hara, sontan hara duk hosto hijeni. Iyot jikkun mane, iyot ubosthit oyon. Tara jodi mo dokken nari odak, mo dokken ma odak, tara sontan hara nambe hikken hosto, tara te hobor pelakkuni. Mui ekkere dabi sang, mo pubo ekkere gom bichar hok, susto bichar hok, je senabahini undi guli gocchon, mui ekkere tarare, mor ekkere dabi sang, ekkere tara bichar odok gome dale. Aro mor dabi, mor ekkan aja. Agedi mui senabahini unore somman gottung. Ikko mor aro senabahini unor hono somman nei, hono iye nei. Ikko senabahini police, tara olakke huni, satro hun goron. Hoto satrore hun guri guri etto. Mui jate bichar sange mo dokken aro ma buk hali no odo. Mo pubo dokken guri aro muri no jadokko. Aro hoto ma buk hali guri don. Ar jate ma uno buk hali no oi para. Mor je mo selebo areyong, mo selebo ar nei ara. Mo selebo dokken ar hono jono ya Hagarasuri digin nela Rangamatti. Aro mo dokken hono din ma hanna hanna guri guri no thado. Mo pubunne ikkunu mor gorot thebar mone no oi. Mor guri bo age aro. Mo pubo je atongo oye ta bebore army mari fele don. Moro je atongo oye army mari fele don. Ikko mor guri bo age, se bebore mor sogottun anile, mottun ar gorot thebar mone no oi, mane tare anile age mo samne bojei thebar mone oi. Rasta diri dibar mone no oi ikkunu mo pubore. Iskulot gele hono army uni maribar nahi, mor iyan sinti age ikkunu. Hono setela manuni mo pubore maribar nahi, hubibar nahi, iyan mor sinti ikkunu. Mor ikkunu hi o, hi guri mui ekkere mor sambadik peyoni, mo iyan tumi ekkena so, ekkere mo pubo ekke jate susto bichar pai para, mo iyan dabi sang. Mui ar ma do hobar nei ara. Mo pubore jidi hun gocche, te judi sasti pele, mui judi muri jangor, mor je mo attabo bohut santi pebo. Mui iyan hune hon, mui bekkuno idu ju ju, namaskar.